Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсен элчисемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Юстици министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 40 парти регистрациленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗ. Чӑваш Енре ҫын, ача, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсен должноҫне кӗртнине каларӗ. Ку гражданлӑх институтне ӳстерме пулӑшать. Ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстересси яланах тӗп вырӑн йышӑннӑ. Малашне те ҫавӑн пекех пулать терӗ вӑл. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ку енӗпе тимлӗ, тӗллевлӗ ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстересси республика правительствин тӗп тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ача сачӗсем тума федераци тата республика хыснинчен укҫа ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем пурпӗр ҫивӗч. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, управляющи компанисен 10 проценчӗ ултав ҫулӗпе утать. Ҫавнашкал пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру тухмалла мар терӗ вӑл. Тӗп суйлав комиссийӗ республикӑра тӗрлӗ парти пулнине йӗркеллӗ пулӑм пек хаклать. Тавлашуллӑ самантра тӗрӗслӗх ҫураласса ҫирӗп шаннине пӗлтерчӗ. Тӗслӗхе Куславккари суйлав округне илсе кӑтартрӗ. Унта сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутатне суйланӑ май пурне те шута илнӗ. Парти ертӳҫисем мӗншӗн вырӑнти суйлав комиссийӗсенче «Единая Россия» ҫыннисем ытларах пулнипе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Единая Россия» партирен 648 ҫын хутшӑнать, КПРФран вуннӑн. Парламента кӗмен партисем регионти уйрӑмсен канашне йӗркелеме сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика.